Students, open page number 24 in your English writing book. This is your homework, so we will write here HW like this. Now let's start. Look at the pictures and complete the sentences. स्टूडेंट्स, इन पिक्चर्स को देखिएगा, रिकॉग्नाइज कीजिएगा और उसके बाद इन सेंटेंसेस को कंप्लीट कीजिएगा. ठीक है. TWO2 मैन, नियर अ जेट. ठीक है. सो वी विल राइट हियर मैन, म ए न मैन. ही हैड ए रेड, RED, रेड pen. They hen has an egg, EGG, egg. APEG, peg, is on a bed. This is peg. This is red color. देखिए रेड पेन है ना, so we will write here red. Man, MEN, man. और this is an egg, so we will write here egg. ओके. इसी टाइप से आप लोग भी इस होमवर्क को कंप्लीट करेंगे. जो भी वर्ड राइट करेंगे उसे बोल बोल के राइट करेंगे.